Ad ruḥeɣ ccreɛ deg Craga, u rasi merfuɛ, ur ukireɣ, ur xdimeɣ lemmal i ḥedd, u walu. Ussan-a akken tɛelmem belli le tribunal n Craga, maḥkama n Craga, ceyyɛen-iyi-d convocation bac ad ruḥeɣ ccreɛ dinna. Lukan ad wen-d-iniɣ d acu-t ssebba n la convocation ay aytmaten, ad teḍsam, en même temps yezmer lḥal ad tettrum, bac ad tɛelmem anda i nelḥeq ass-ayi. Bac kan, avant ma wen-d-iniɣ d acu-t ssebba, ad wen-d-iniɣ d acu i d-iwwin annect-a. Akken tecfim, ussan-nni iɛeddan, les mois-nni iɛeddan, l'affaire-nni n trisiti n Wad Amiẓur. Widak-nni yefkan social deg Wad Amiẓur, umbeɛd ǧǧan-ten bla trisiti plusieurs mois msakit, yiwen ur d-iḥuff fell-asen, yiwen ur d-iseqsa fell-asen. Malgré que Amiẓur tesɛa bezzaf n les élus, parmi eux Ben Zennati, parmi eux Ɛazibi Mebṛuk. Nekki d acu xedmeɣ, d lwajeb-iw, ruḥeɣ ar dinna, ssawṭeɣ iɣeblan-nsen, walḥemdulillah, f 4 n ṣṣbeḥ, Sonelgaz texdem-asen trisiti. La suite d acu yeḍran? La suite d acu yeḍran? Lɛebd-ayi teẓẓarem deg la photo, imu qqaren Ben Zennati Ɛebdelkrim. Lɛebd-ayi, wayi, d acu s-inna i le directeur n Sonelgaz? Yenna-yas, kečč tebɣiḍ ad ɣ-terreḍ qada-ayi d Superman. Iwacu teqqimeḍ ara 2 jours, 3 jours bac tɛelleḍ-asen trisiti? Eslem d acu d-inna. كانت مبرمجة. الغلطة اللي داروها، دارها المدير، المدير سونلغاز. يعني هكذا تقفز، دير له شعار، يولي سبايدر مان. 4 تاع الصباح placer les compteurs. والله غير حشومة، والله غير حشومة. Malgré vous avez une instruction de monsieur le wali, vous pouvez retarder. Retarder يومين. Suite i la vidéo-ayi, malgré que wayi, normalement d mmi-s n Wad Amiẓur, normalement d netta le prioritaire bac ad idéfendi ṣṣḥab n Wad Amiẓur, iɣaḍ-it lḥal ami défendiɣ ṣṣḥab n Wad Amiẓur, ur s-iɛjib ara lḥal ami défendiɣ ṣṣḥab n Wad Amiẓur, iɣull-iyi ami défendiɣ ṣṣḥab n Wad Amiẓur, ur yebɣi ara ami deg Wad Amiẓur qqaren-iyi-d a Qada, barakallahu fik, kečči tusiḍ-d ɣur-neɣ, dderya n Wad Amiẓur am wayi ur d-usan ara ɣur-neɣ. D acu yexdem Monsieur Ben Zennati? Iruḥ yecekta fell-i. Deg anda? Deg Alger, deg le tribunal n Craga. Il a utilisé la résidence-ines, je pense, nnan-iyi-d yesɛa une résidence deg Alger, zyes i yedéposer plainte deg Alger. Yeɛni ad beddeɣ zdat le juge n Alger, bac ad s-ḥkuɣ taḥkayt, teḍra deg Bgayet, un élu n Bgayet d lmuddaɛi, waḥed lmuddaɛa ɛalayh d un élu n Bgayet. Bac ad teẓrem kan. Alors, nekk mi yecektan fell-i, yecekta fell-i Ɛebdelkrim Ben Zennati, élu deg l'APW n Bgayet, normalement ad ibedd d cceɛb, normalement ad ibedd d waḥed ṣṣḥab n Wad Amiẓur deg lmuckil-nsen la dernière fois, mais non. Ur s-iɛjib ara lḥal ami critiquiɣ-t, ur s-iɛjib ara lḥal ami d-nniɣ anda la-ten dderya n Wad Amiẓur i yellan deg l'APW. Yella Ben Zennati Ɛebdelkrim, c'est un président de commission ay aytmaten. Lmeɛna-s yesɛa un pouvoir, yezmer s téléphone ad k-irégler un problème. Anda la-t Ɛazibi Mebṛuk, le président de commission daɣen n la FFS? Alors, nekki j'ai défendu ṣṣḥab n Wad Amiẓur par principe. Mačči f lvuṭ, mačči bac iḥubben, mačči d annect-a. Nekki ẓriɣ lɛibad nṭerren, ur sɛan ara trisiti, ttwaḥeqren. Labuda msakit d social, d iẓawaliyen. Lukan ṣṣḥab n l'LPA, wellah ma teǧǧim-ten bla trisiti. Mais tellement msakit ṣṣḥab n social, d iẓawaliyen, la ḥawla wala quwwa. Au lieu Ben Zennati ad iruḥ ad innaɣ f lmacakil n Bgayet, Monsieur Ben Zennati iruḥ yecekta fell-i deg le tribunal n Craga. Nekk ad s-iniɣ i Monsieur Ben Zennati, u ad s-iniɣ i widak-nni am Ben Zennati. Nekki ttqadareɣ lqanun n tmurt-ayi. Mais en même temps daɣen, wellah ma ǧǧiɣ yiwen ad yaweḍ cceɛb-ayi, je vais être toujours à côté la population n Bgayet, parce que la population n Bgayet, elle a perdu confiance et elle a perdu espoir. Ad ruḥeɣ ccreɛ deg Craga, u rasi merfuɛ, ur ukireɣ, ur xdimeɣ lemmal i ḥedd, u walu. J'ai défendu l'intérêt de la population, je vais rester akkayi jusqu'à la fin. Et la fin d acu-tt? D lmut. Ay wqit yekteb Rebbi, ad s-nini lɛeslama. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wassalamu ɛlikum.